Akuluakulu pali china chake chomwe chikuchitika m'dziko muno ndinali busy komano izizi iyayi tipatsirane magayi zikuoneka kuti kuli nde kuti chipwirikiti pakati pa apolisi komanso ndiye kuti magayi a Congress achina Chakwera athidwa teargas ndiye kuti kumeneko ku Lilongwe chaposachedwa pompa akuti amapita kuti akayike Nkhata pa manda a Kamuzu banda lero padza ndi tsiku lokumbukira Kamuzu Day. Magayi pakhala pali chipwirikiti pakati nde kuti pa akuboma ndi magayi aku MCP nawo kuli nde kuti kukangana iyayi ife sitikufuna mukhalepo pamwambowu ino Congress musakhale nawo pamwambowu ndipo kamba pota kunena kuti itafika nthawi yokayala Nkhata zikuoneka ngati Congress amachita mwambo wokumbukira Kamuzu nde kuti kwawo komanso nde kuti fanzi ya kubomaso imachitanso mwambo wokumbukira Kamuzu mbali yawo motsogozedwa ndi Fred Gangata sole magayi ngati madero senengape ziko ndarola bwinobwino am so much busy koma iyi ndangoti tipatsirane nawo ndikuonetsanire kuti video imene yatengedwa ndi magayi a Congress ko ayi ndithu kupulitsirana nde kuti teargas. Let's hope kuonena kuti mwina make silandira mavuto ena ake komano pakana panopa tonere zimenezi akuluakulu kumapeto kuti ngokamba kupang'ono mwina za zomwe zochitikazi tingatipo chani. Teargas. So about teargas kuno apolisi amuthalika akuthira teargas kuno polisi amuthalika ikuthira teargas kuno Hold. Polisi amuthalika ikuthira teargas kuno polisi amuthalika guys. So polisi amuthalika ikuthira teargas bwana polisi amuthalika
Polisi amutaliga kutira teargas kuno. Polisi amutaliga kutira teargas memukoneramu. Teveruza. Polisi amutaliga ya teargas kuno. Amutia President Dr Chawera teargas. Kani zote kwangu yala malu wa basi. Osari zambiri so. Osari so zambiri hai. Polisi amut. Polisi amutaliga. Polisi amutaliga ndimenei. Polisi amutaliga ya TPP. What's up, man? What is it? Hey, my eyes. Nifepena mtaliga ndi mampasa ule muguno. Amaenda amenanga funile. Sinantira poti ya gasi. Sinantani. Nali mfulu nditu. Pita mtaliga. Pita mtaliga nali wa mfulu nditu kuna mabanga amenanga pengine jina yose. Sinantira mote gasi. Kodi zigoli. Ndilanu noka, lambu yanu basi. Chimo latu. Hadi kwangu yala Nkhata basi. Medalagwa. Sina denge miala, sina denge chani. Polisi ya mtaliga, pita mtaliga. Watira teargas kuno. Kutira antu teargas ndosa lagwa. Azimai. Mulando wake. Akudi wangu yala ya Nkhata. Pita mtaliga ziko mwambili. Mena utia teargas kuno. Chabwino mmene taonera pamenepo ndikuti tamveranso limodzi zimene akamba anthu amenewo ndikufuna kungonena chonchi apeti mudziko munomu wina aliyense ali ndi ufulu ende tikamayankhula izi palino mabulutu ena a DPP mabwera ndikumatukwana iyayi iweyo nde uli mbali iti nthira kuwiriwe. This is wrong. Izi ndi zolakwika. Muwatiriranji teargas anthuwo mukwakaniziranji kuti ayike Nkhata pa manda a Kamuzu banda. Kamuzu banda anali founder wa MCP. Anali president wa dziko linoli. Kodi no zimenezozo zikutanthauza kuti no ndekuti a MCP fauti no a DPP muli kuboma ndekuti a MCP sangapita kukayikapo Nkhata pamenepo. Munthu usezonena kuti no magaya a MCP akupita pa manda pamenepo ndi kukaphwanyaphwanyapo. Muwatira teargas zimenezo ndi zoveka fa akaononga koma they are just trying to pay respect to the dead. Mwatani kodino chimene mukuyenera kudziwa nchonena kuti according to our culture, African culture, anthu omwalira timene atapatse ulemu.
zindale zanu ziru ndi zomwe zikumapezeka kuti zikuononga dziko lathu linoli. Simunganene zonena kuti yayi apolisi apatsidwa oda kunena kuti no pasapezeke munthu okayika manda maija Nkhata pa maliro pa manda Kamuzu banda. Okay, mwapasa oda pa chifukwa zotani? Asakayike Nkhata pa zifukwa zotani? Tafotokozani zimenezozo. Zifukwa zake ndi zotani kuti tizimvesese. And now tilinde kuti ndanu noyang'anira zachitetezo apita mukito. Tilinde kuti ndi deputy wawo Norman Chisale. You guys, what are you doing? Magayi no mupanga pozani. This is wrong. This is the abuse of power. Zoka zijanka panga wakongele simukwatamangisa ankamenya anthu kumageni kumapanga kumatema ndi zikwanje. And tinkabwera nkumadzudzula. Zimene zizi ndi zimene mupanga swenoyo. Now, ife ndeti nakuzani kale from Justin Teki kandi Malawi Trends zopusa fesiri mabanga nawo. Pamene zavoira ndekuti zikhatu kumayankho. And this is wrong. Mukupanga zinthu zolakweka kwambiri. Munakasi anthu amenewo ayike ndekuti Nkhata zawo zobwinobwino akamaliza azipita. There is nothing wrong okupereka ndekuti no jeni ulemu kwa anthu amene anatisiya. Nkunena kuti ndekuti no ngati pali kaya ndi Chiliza kaya mwina kaya ndi chagogwa ineyo ndiye kuti no basi no ndisalole zoti no ajeni awo kaya ndi ajeni awo achimwene angawo asaike nawo Nkhata mpaka ndikachinge pamenepopo ndiye kuti ndizikwanje ndikuti mana achimwene ngati muyikepo Nkhata. At the end of the day, we are Malawians. Tikamagamba zonena kuti national unity tonse tikhale ndekuti nolumikizana. Tikhale ndi umodzi tonse. This is what we're supposed to be doing. Ndekuti kulolerana osati zimenezi. Then what's the point of having democracy? Makabe aku DPP inu, you should fix yourself. And inuyo magaya amene mukuyang'anira ndekuti zawo ndunayang'anira zachitetezo cha mdziko. I think ngati mukhale cheta baba from ndekuti ife who have issues with you will be coming after you. And now if we are not afraid of you, we're not afraid of speaking what is wrong, and this is wrong. Police si kwene azigwira ntchito chonchi yayi. Anthu osavuka suzochitika bwana. Akuti